Kei roto tonu i te ao mātauranga, ehara i te mea, mā ngā kura tūtohinga e mutu ai te oke a ētahi tamariki i roto i te ao mātauranga. Koirā tā te rangahau a Te Wānanga o Te Kunenga ki Pūrehuroa, ko te hiahia o te kāwanatanga kia whakatū kura tūtohinga ki te tonga o Tāmaki Makaurau me Ōtautahi. Hei tā te Minita i ngā take mātauranga a Hēkia Parata, ka nui tonu tōna whakapono ka puta ngā hua. He nui ake ngā kino i ngā pai o ngā kura tūtohinga. Where you have a system that has choice, diversity and high accountability standards, then disadvantaged kids miss out. Ko John O'Neill tētahi o ngā kairangahau ki Te Kunenga ki Pūrehuroa i āta titiro ki ngā kura tūtohinga ki ngā whenua o Amerika, Piritane Nui me Sweden, Ko te kitenga nui e kore ngā tamariki tōmuri e eke ki ngā taumata mātauranga. Ki Aotearoa nei, ko ngā tauira Māori ērā. So they will work for a minority but they're likely to make things worse for a majority of disadvantaged students, most specifically Māori and Pasifika students. Hei tā te Minita Take Mātauranga, mā te whakamātautau ka puta ngā hua mō ngā tauira. Me titiro tātou ki ētahi atu tērā pea he rongoa kei roto mō ngā tauira Māori. Kei te kōrero tātou mō, e whā, e rima pea he kura, ā, rua, ta, atu i te 2,500 ngā kura kei roto kia, ā, ki Aotearoa. Kei te tautoko a Te Riu Roa i ngā rangahau. Yet another generation or probably a few generations of our tamariki are being experimented with. Taiho ake tātou, ka kite mehemea he hua kei roto i ēnei momo kura mō ngā tauira Māori kia eke rātou ki ngā tohu mātauranga mō rātou anō. He taupatupatu nui kei te haere i roto i te ao mātauranga, Te āhua nei e kore hoki e mimiti noa i roto i te wā poto. Irina Smith, Te Karere. E te iwi, ko Te Ururoa Flavell te māngai take mātauranga o Te Rōpū Torangapū Māori, me te aha kua hono mai ia ki a tātou i tō mātou tari i Rotorua. Tēnā rā koe Te Ururoa. Kia ora rā, Te Manahau. E hoa, he maha, he maha ngā take mātauranga hei kōrerotanga mā tāua. Tuatahi e kōkiri tonu ana te Minita i ngā take mātauranga, i ngā kura tūtohinga hei painga mō tātou, ahakoa te rangahau e whakahē ana i aua momo kura. He pēhea ō whakaaro? Well, kei roto tērā kaupapa i te kirimana i waenganui i te Act me te Nāhinara e kore taea e au te aukati i tērā huarahi, engari kei te āhua rongo ake te koro a te Minita, he aha te hē o te āta titiro ki tēnei kaupapa, ā, tērā pea he painga mō tātou, ā, kia kaua tātou whakapauakatia i te āhuatanga o tēnei mea o te mātauranga ki roto i te wāhi kotahi, me titiro ki ētahi atu huarahi hei whāinga, ā, i te mea ko te nuinga o ngā, e hia kē nei nā tamariki kua puta i roto i ngā kura karekau he paku aha, ā, nō reira ko tāku e kī nei kāore he hē o te titiro, ā, ki tēnei tauira hei whāinga ngā tau, mēnā ka puta he hua, ka pai. Tuarua, te riri tūngutu i waenganui i te Minita me te kura o Moerewa. Kei tēhea taha koe e tū ana? E aroha atu ana ki ngā tauira o te, o te kura o Moerewa kua kaha nei mātou ki te āki i te Minita ki te āta titiro ki tēnei kaupapa engari ko rongo ake i wāna kōrero i te ahiahi nei, ko tāna ko te ākiāki i ngā tamariki kia hoki ki tērā atu kura. Ko te mate kē, ā, ko Moerewa te kura kua tōia ki tō, ki roto i te paruparu. Arā anō tērā atu kura ko te kura tā, tuakana me kī, Te tikanga ia ko tāna mahi ko te āta me kī, tirotiro i ngā māka ka puta engari kua noho wahangū kāore tētahi te whakaputa i tērā, te ingoa o tērā kura o te kia, kia aroha. Ko tāku ko te kī atu me titiro ki tērā kura i te mea te tikanga ia, koia te mea āta titiro ki ngā māka engari ko te tūmanako ia ka puta he hua, ko rongo ake he He hui ka tū a te mane e tū mai nei, ā, taihoa ake pea ka kite mai ai te hua o tērā hui. Mai te ao mātauranga ki te take nui pea o te wā, ko tērā mō Ngāti Tama, nō wai te hē? Ugh, he, he pātai uaua tērā i tōna mutunga mai ko te hunga nō rātou te whakaaetanga, te whakahētanga rānei o ngā kaupapa i whakairia ki mua i a rātou. Ko rongo ake, e, e aroha atu ana i te mea Kua roa a Taranaki, ngā iwi o Taranaki e pakanga ana kia hoki mai ētahi rawa ki a rātou, ana, ko te mutunga mai, mēnā kāore te tino tika te tiaki o te, o te pūtea, koinei te mutunga mai. Te tūmanako ia ka, ka puta tētahi paku painga mai i ngā mahi o tētahi tira hou kua whakatūria hei āta whakatikatika i ngā raruraru kua pā mai ki a Ngāti Tama, engari e aroha atu ana ki a rātou. Ka pai e te pāpā o Parahi o Ngāi Toroi, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora rawa atu, Takure Ariki.